Panit? Ito lang po yung Ba't panit? Ang ganda-ganda. Ang ganda. Maganda o panit? Arson? O ay Arson? Maganda o panit? Ang ganda. Maganda? Oo. Ay, tati sa'yo pangit. Piwi. Kala ko ba pangit? Yung tiplo yan, isa ganda. Ang ganda? Yes po. Halera po tayo. Tropia. Trop. Taipia. Tatri. Look. 1, 2, 3. Taas kamay naman po. 1, 2, 3. Top body po. 1, 2, 3. Wagi-wagi. 1, 2, 3. Shh lang, dumito ka. Compress naman po. Puro ganyan lang. Dumito ka, halika rito. Okay, ready po. 1, 2, 3. Tinginan, please, minsan po. Ready. 1, 2, 3. Solo-solo, ma'am. Partner-partner, pwede po. Paano po 1, 2, 3? May ano pala dahil sa likod. May... Ready po. Confirm muna tayo, ma'am. Ready. 1, 2, 3. Taas kamay po. Kabilaan lang. 1, 2, 3. Portrait tayo. Tini. 1, 2, 3. Ma'am, sir, tinginan po. 1, 2, 3. Pwede pong upo po kayo. Ka-level niyo kasi. Ready po. 1, 2, 3. Smile, baby. Last kiss po kay baby. 1, 2, 3. Dua. Huwag na sa eh. Ito, sorry ha. Tapos tayo. Mamupo naman po tayo. Tingnan niya. Pwede po. Huwag mo na, unang-una. Tene. Ito, tate. Ben! Ben! Oscar! Go! Got this.